autos? Jah. Aukule keera. Lähed juba. Väga valed bussid. Skautlusesse jõudsin läbi parimate sõprade, läbi ühe parima sõbra õe, kes hakkas andma skauditunde meile. Nemad olid tol hetkel meie vanused seal 20 keskpaigas enam-vähem vist. Ja läbi selle me oma pundiga sinna läksime. Meid oli ju üsna palju, äkki seal kuni 5-7 äkki. Hakkasimegi, võiks öelda, et äkki iga nädalaselt kokku saama. Ja tegimegi igasugused erinevad tunde, mis meil seal Hundu märkmikus oli. Onni tegemine, lõkke tegemine ja nii edasi ja siis viis meid matkadele. Ja siis sellest me selle pisiku külge saimegi. See on küll nüüd hea, ma olen juhe nii koos. Mis tegid siis? Endised salgakaaslased, kes ka täna siis TTS-ile tulevad, et Ats, Mikk ja Jasper, et vanasti siis põdrakärbsed või pöialpoisid. Me olime kõige nii-öelda tüütumad ja sellest ka need nimed. Ja eks me siis koos mõtlesimegi ringi, et sai suurlaagris käidud ja igast tehtud. Ma ei ole kindel, aga see oli. Enam ei ole samu ju. Keira või? Samu vist on mõte. Esimene reaalne kokkusaamine ongi siis tere tulemast skautlusesse. Et kuna me ise pole nüüd 10 aastat vähemalt sellega tegelenud peale seda Läänemaa skautluse laiali minekut. Et ma kujutan ette, et praegu meie kodukohas selline asi just nagu puudu olekski. TTS-ilt ma ei oota mitte midagi. Me panime ennast kirja täiesti suvaliselt, niimoodi, et me ei lugenud isegi, mis seal tegelikkuses toimub. Et tegelikult me nägime seda kui üritust, et uuesti kokku saada ja endale siis meelde tuletada, mis see skautlus siis nagu reaalselt on. Katri? Peaks enda nime mõtlema. Pidi mõtlema. Oleks võidu niiviisi teha. Jasper. Sinna, kus see vahemik on, sellest üle panime ühe 4. kollase. Ütle, mis värvid teil on? Meil peaks seal olema oranž. Meil on oranži, punast, sinist, kollast. Armsad osalejad, on aeg koguneda lõkkeõhtuks. Lähme sinna. Oh heila Sheila, oh heila Sheila, heila hoo. Heila, oh heila Sheila, oh heila Sheila, heila hoo. TTS on hetkel siis tere tulemast skautlusesse koolitus ja siia tulevad täiesti erinevad inimesed üle Eesti. Mõni on kiirabitöötaja, mõni on raamatupidaja, mõni on lihtsalt metsahuviline. Nad tulevad otsima siia ilmselt mingisugust seiklust või enda lastele midagi või ise endale midagi. See 2 punktiga madal on punane. Ja siiamaani ei ole näinud kedagi, kes oleks läinud siit vähem kui eufooriaga ära. TTS-il on selline üsna tavapärane kava, et esimene õhtu me mängime, ehitame üles koondust, näitame, mida tähendab üldse skaudilastega koondust teha. Ja siis järgmine päev me räägime natukene skautide ESÜ ajaloost. Räägime kindlasti, mille skautluses ei saa ei üle ega ümbert köitest, sõlmedest. Mängime jälle samamoodi, vaatame filmi, teeme matka, ehitame ise matka, käime matkal. Ja siis on lõpuring, kus võtame asjad kokku ja vaatame, et kas mida keegi veel teha tahab. Sest tavaliselt inimesed tahavad alati pärast seda skautlusesse kuidagi moodi panustada ja me saame aita neil leida selle võimaluse, kuidas nad saavad skautlusesse rohkem panustada. Mis sisearv, miks mul nii palju häid mälestada? Skautluses olen olnud aastast 2006. Alguses olin pigem taustajõud, aga 2016 läksin ESÜ juhatusse, olin personalijuht 6 aastat. Ja nüüd on mul oma hundusalk. Olen personalimeeskonnas, aitan kaasa Janne tööks ja aitan korraldada erinevaid üritusi. Aga miks ma skaut olen? Sellepärast, et see on andnud mulle hästi palju ägedaid sõpru, üliägedaid kogemusi, mida ise teha, ise kogeda ja väga palju julgust kõnelda võib-olla võiks olla õige. Et mul ei ole nagu absoluutselt lavahirmu ja minu käest on paar korda küsitud, et kuidas sa saad nagu nii vabalt 200 inimese eest nagu rääkida, aga see on skautlusest tulnud ja minu skautlus on andnud ka mulle mängulisuse, et kui ma olen õpetajana töötan, siis ma saan neid skaudi asju, toon sinna õpetamisse kaasa ja minu lapsed ja lapsevanemad on ülitänulikud sellest, et see on midagi teistmoodi.
ja ma ise olen väga tänulik selle eest. Et me kõik tunneksime end ühtsõperana, siis meil on teile midagi. Osadel juba siin on, osadel veel ei ole ja selleks on kaelarett. Et kaelarett on siis, sümboliseerib seda, et me kõik oleme skaudid ja me oleme andnud skaudi lubaduse. Et skaudid ei vannu, seepärast me ei ütle kuidagi skaudi vanne, vaid meil on hundudel on lubadus ja skautidel on tõotus. Aga mis veel kaelarettidega on hästi põnev see, et kui näiteks käia välismaal, siis on traditsioon selline, et ongi, et kaelaretti saab ainult siis, kui sa oled kas osalenud kuskil, sa oled mingi salgaliige või siis ongi sulle on antud see. Et näiteks välismaalased ei saa osta Eesti kaelaretti. Kuidas nad saavad selle niimoodi, et toimub kaelareti vahetus. Näiteks lähete kuhugi mingisse suurlaagrisse või näiteks teine skaut vastu ja siis tema annab teile oma kaelareti ja siis teie annate oma kaelareti vastu, et toimub selline vahetus. Pole mulk. Lihtsalt lähed ja proneerime mingi. Skautluse rajas Briti sõjaväelane Robert Baden-Powell ja skautluse algusajaks loetakse 1907. aastat, kus siis toimus Suurbritannias, Suurbritannia lõunasas on selline väike koht nagu Brownsi saar, kus toimus selline esimene eksperimentaalne skaudilaager. Ja sealt hakkas tegelikult skautlus väga kiiresti laienema. Eestisse jõudis skautlus juba 1912. aastal, kus me siis loeme Pärnus esimesi skaudisalkasid. Ja sealt edasi tegelikult ka üle maailma see skautluse areng oli väga kiire, loodi maailmaorganisatsioon ja skautlide arv kasvas tollel ajal väga kiiresti, sest et see pinnas, kuhu Baden-Powell selle skautluse lõi, oli väga hea. Noortel oli tohutult huvi sellise natukene võib-olla sõjaväelikuma tegevuse järele. Noored poisid tahtsid väga osaleda erinevates luuremängudes, käia looduses ja seetõttu tõenäoliselt oligi see õppimine läbi tegevuse ja kõik see, mis paelus noori ning mille tõttu skautlus väga kiiresti üle maailma levis. Kui Eestis selliseid esimesi skaudiüksusi me loeme juba aastast 1912 ja Pärnust, siis Eesti skautluse rajajaks tegelikult loetakse Anton Õunapuuri, kes mõned aastad hiljem käis Soomes ja tõi sealt kaasa sellise skautliku liikumise, kirjutas sellest ka Eesti ajalehtedes ja kes oli sellel ajal Tallinna Reaalkooli kehalise kasvatuse õpetaja, kes siis Tallinnas võttis kokku samamoodi noored ja lõi esimesed skaudisalgad. Ja sealt edasi tegelikult samamoodi ka siis 20-30 skautluse areng Eestis oli väga kiire. Skautlusest kasvasid välja sellised teised sarnased skautlikud noorteliikumised, eks ole, noored kotkad, kodutütred, kaidlus ja võib-olla neid sellel perioodil oli ka natukene keeruline omavahel eristada. Ehk et kui me täna räägime siin Eesti skaute, loeme selliseid natukene üle 1000 numbrites, siis me teame seda, et 1939-40 aastal oli Eestis 18 000 skauti. Et see arv oli ikkagi oluliselt suurem kui meil täna. Tuhande 1940. aastast kuni 80. lõpuni oli skautlus keelatud ning varasemalt skautlusega tegelejaid ka represseeriti. Kuid 80. lõpust sai skautlus uue hoo sisse, hakkasid tegutsema uuesti erinevad skaudisalgad. Olulist rolli kandsid need inimesed, kes siis olid seal enne 40. aastat skautlusega tegelenud, kuid 80. lõpus ja 90. alguses väga suurt rolli Eesti skautluse taastamisel omasid ka väliseestlased, kes olid läinud Eestist põgenenud, keda oli skautlus seal välismaal, kuhu nad siis olid jõudnud väga palju koos hoidnud. Ehk et me täna vaatame Eesti kogukondi Ameerikas, Kanadas, Rootsis, Austraalias, siis tegelikult neid on väga suures osas koos hoidnud just seesama skautlus, seesama skautlik tegevus, mida nad siit Eestist kaasa võtsid ja näiteks lihtne teada, et ka Toomas Hendrik Ilves on skaut ja võime arvata seda, et tema eestluse hoidmises oli skautlusel väga oluline roll. Veedikuteta ei saa meie lõket sõigata! Tuli südame sind.
mina olen skaut sellepärast, et mu isa oli skaut. Ta ütles, et see on väga lahe ja ta tahtis, et ma oleks rohkem õues ja tegeleks muude asjadega, mitte istuks toas. Ja see toas on üldse minu arust ka mõttetu istuda, sest et seal ei ole midagi huvitavat teha, aga õues on väga palju huvitavat teha. Ma olen õppinud sõbrasõlme tegema esimesel päeval. Ja nagu ma olen õppinud nagu rohkem matkama ja nagu võtma endale nagu sellist elu nagu natuke ekstreemsemat elu, nagu mulle meeldib. Suurlaager on siis Eesti Skautide Ühingu laager, mis toimub iga 4 aasta tagant. Ja see on selline laager, kuhu tulevad kokku siis kõik Eesti skaudid ja kutsutakse külla ka külalisi välismaalt. Ma ise alustasin skaudina, kes käis kõikides nendes eelnevates suurlaagrites. Ja siis, kuna ma nüüd olen juba täiskasvanu, siis ma mõtlesin, et miks mitte panustada ise sellesse, et ka lapsed saaksid seda tunda, mida mina tundsin lapsena. Ja et korraldada neile siis suurlaager, kus nad saavad siis inspiratsiooni elus edasi minna. Sa võid siin olla ükskõik mis rollis. Meil on siin allaagrijuhte, kes pole varem allaagrijuhid olnud või üldse suurlaagrimeeskonnas olnud inimesi. Ma arvan, et ma olen hundujuht. Ma arvan, et mulle meeldib lastega töötada sellepärast, et ma saan edasi lõbus olla. Kõik on lõbus, lapsed on lõbusad. No, neile meeldib naerda, neile meeldib ulakas olla ja see aitab mul ka seda edasi teha selles mõttes, et teismäes võib see natuke ära kaotada, aga ikkagi lapsed lasevad sellel edasi minna. Ma olen õppinud sõlmede tegemist, orienteerumist, kompassi kasutamist. Ma olen õppinud ka igapäevaks vajalikke tegevusi. Sa õpid loodust tundma, sa oled sõpru. Skautus on üks imeline teine maailm, ütleks mine. No kõik, mis ma metsast tean, on tegelikult tulnud ikkagi skautlusest. Aga väga hästi olen ka saanud siin paremaks kommunikatsioonis. Tänu skautlusele mul on palju lihtsam sõpru leida. Mulle meeldinud kõik need veepunktid, mis me oleme teinud, sest mulle meeldib väga loomade ja veega tegeleda. Seal lipu peal ongi, et nagu sõprus ja seiklus. See ongi, et sa saad siin palju sõpru ja siis sa saad ka matkata, seigelda ja nagu mulle meeldivad sellised metsad ja lükkeõhtud. Need on toredad ja siis kõik on koos ja on hea olla. Minu arvates on skautlus ka selliste eriliste ja huvitavate viiside järel õppimine. Mulle meeldib näha seda naeratust laste näol, kui me käime nendega kuskil, kui me tegeleme nendega, kui nad saavad uusi sõpru või uusi teadmisi ja neil on alati nii hea meel tulla ja rääkida sellest ja jagada kõike, mida nad on teinud ja seda, kuidas nad on väiksena tulnud ja hakanud arenema skautluses, see, kuidas ma näen seda, mida nad kõik juurde õpivad, meeskonnatöö, kõik teised teadmised skautluses, seda on lihtsalt nii rikastav näha. Skaute on väga palju erinevaid, aga juba hundu seadused ütlevad, et skaut on aus, hoolas ja abivalmis ja need on kõik väga sellised põhiomandused, mida mina arvan, et igal skautlikul lapsel on olemas ja sinna juurde lisanduvad kõik teised asjad, mida nad saavad, et koostöö, kõik ongi esmaabi nagu sellised funktsionaalsed teadmised, just ka seda tragidust, et teha ja aidata ja ollagi sellised väiksed maailma parandajad, kui niimoodi panna seda ja et muuta kõike paremaks, mida nad näevad ja kus nad saavad aidata. Ma lisaksin veel seda, et skautlus kasvatab inimest, kes oled avatud, sa oled elus, sa tahad näha maailma, sa tahad suhelda inimestega erinevatest kohtadest. Minu meelest on skautlikud noored hästi avatud ja selles mõttes päris head probleemide lahendajad ja üldse maailma teadlikud. Estradada käib ning seikluslik meelsad jääks silmapiir. Auhindu on lõpmatult palju, aga auhinda saab valida ainult ühe korra. Järjekorra number
ma tulin skautluse juurde tagasi 5 aasta eest, kui mu enda poeg sai sama vanaks, kui mina skautlusega tegelema hakkasin ja siis vaatasingi, et tänapäeva noori on 2 varianti, et kuidas neid telefonide ja ekraanidest ära saab ja et üks võimalus on siis skautlus ja kuna ma ise olen alates 93. aastast skautlusega tegelenud, siis võtsin lihtsalt enne eelmist suurlaagrit ühendust Tartu skautidega ja küsisin, et kas ma saan laagrisse poistega tulla ja me tahame uuesti nüüd skautlusega ühineda. Skautluses üks asi, mida me alati teeme, on tule tegemine, et mis iganes oludes, kuna meil siin on näiteks ka siin suurlaagris vihma kallanud, siis eile ka poiss küsis, et kas sellise ilmaga on võimalik lõket teha, et ikka on, lihtsalt pead teadma neid õiget nõkse ja õiget kohti, kuidas seda lõket üles saada. Võib-olla ka lisaks lõkke tegemisel lihtsalt peavarju otsimine, et juhuks kui jääd metsa ilma telgita, siis selline vanem skaut võiks, võib-olla mitte Janni-ealine, aga juba paari aasta pärast võiks osata ka siis metsas ellu jääda. Mis seal esimesed sammud teha tuleb, kuidas sooja saada, kust juua ja kuidas magama saab minna. No sa peaksid õppima kindlasti mõned sõlmed ära, et näiteks endale teha mingi varjualune. Siis sa peaksid õppima tulepolgaga lõket teha. Ma oskan seda paralleeli tuua, et mis mul endal noores põlves skautluses meeldis ja ma arvan meeldib siiani, mulle meeldivad lõkkeõhtud, sest meeldivad need lõkkenaljad ja lihtsalt võib-olla see on see rõõm ja lust, mis skautluse juurde käib, tulebki seal lõkkeõhtutel just välja, et kui me siin see on just nagu see päevatöö on siis erinevad tegevuspunktidega, see lõkkeõhtutel, kus saab siis lustida ja näidelda need lõkkenaljad. Eile poisid tegid või meie Salk tegi ka toreda lõkkenalja, et see on need kohad, kus siis saad juhina naeru pugistada ja vaatad, et väga äge on, et tulevad need samad naljad meelde, mis ise sai samas vanuses tehtud. Ja meelde jäävad ikka need kohad etendusest, mis välja ei tule. Et skautlus on nagu laagris olemine, aga siis sa võtad lihtsalt selle laagri eluga võib-olla ellu kaasa, et pead igas olukorras hästi hakkama saama, et kui sul on töökaaslane on skaut, siis sa tead, et mis iganes olukorras sa saad tema peale loota. Üks teisipäevane vihm, kus oli see, kus sealt meie puuvalguse värava seal juurest murdus puu maa, siis see oli äge. Isegi kui ma ei näinud ega kuulnud, aga see, kuidas see seal maas oli, see oli väga äge. Ja nagu teiseks hea asi, nagu laagrid on nii suured telkides ja siin on alati nii ägedad mängud. Nagu ta on nagu suve, nagu hästi äge. Ükskord nädalas nagu nädalavahetusel saab kokku. See on nagu hästi mõnus. Ma arvan, et kindlasti peaks oskama lõket tegema. Siis saab sooja ja süüa teha. Võiks osata ka vett puhtaks teha, et saaks ikkagi midagi juua ja peaks õppima nagu esmaabi. Sest et matkadel võivad ju puugid tulla ja mingi oks võib teha jalakotki või midagi. Teeme siis pannkooke 3 kaupa. Et 300 oleks ikka 1000 pannkooki olemas. Vähemalt iga hommik on pannkoogid. Ja vahest siis mõned ikka tahavad putru ka, aga ikka proovime ainult pannkookidega sööta neid. Tegelikult läheb hästi, tegelikult lapsed saavad putru ka, et nii külma putru kui sooja putru ja siis täna mõtlesime, et kindlasti peavad pannkoogid ka ühes laagris olema. Jumba, jumba, jumba. Ja läks. Jumba, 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 jumba. Jalad. Oota, Vile ka. Я очень хочу, чтобы у ребят было интересное
детства. Скаутинг мне дает энергию, молодость, быть активной и стараться как можно больше дать хорошей положительной энергии детям. Энергию мне дают мои скауты, которые желают заниматься скаутингом. Энергию мне дает состояние позитива. И когда сложно, конечно, я очень расстраиваюсь, но думаю, что нужно сделать, чтобы было все хорошо. ...2023 suvel osalesid eestlased siis sellisel üritusel nagu Maailma Jamboree, mis on siis kõige suurem rahvusvaheline skaudiüritus üldse. Seal oli umbes 40 000 osalejat, kui ma õigesti mäletan, siis 158 erinevast riigist. Sa saad kindlasti suure kultuuriprogrammi osaliseks ükskõik mis riigis parasjagu see Maailma Jamboree toimub, samamoodi ka meie noored said proovida kohalikku toitu, kohalikke rahvariideid selga proovida, templeid külastada, Souli linnas ringi käia, Gangnam Style'i tänaval käia. Minu roll oli siis koos oma 2 abilisega juba laagrialale saabudes siis noorte tulekuks kõik valmis seada. Et see Maailma Jamboree, kus siis minul õnnestus projektijuht olla, oli väga kaootiline, väga palju pidi jooksu pealt muresid lahendama. Meil kimbutas taifuun, lõpuks kogu laagriala evakueeriti, meil oli suur kuumalaine, väga niiske oli, väga raske oli, nagu oleksid 2 nädalat järjest lihtsalt mõnusas aurusaunas. Aga tead, ma ei muudaks mitte midagi selle kogemuse juures ja ma arvan, et see on üks kogemuse mõttes üks elu muutvamaid kogemusi juhi rollis olla. Mina alustasin skautluses hunduna aastal 1991, kui ühe minu klassivenna vanem vend alustas hundusalgaga ja kutsus ka meid hundusalka. Ja siis meie klassist oli meid puumasalgas 7. Alguses hundud, pärast skauti. Skautlus on minu põhiline hobi, mida ma teen oma vabal ajal. See skautlus võimaldab teha igasuguseid tegevusi, mille seast mina siis olen. Mulle kõige rohkem matkamine meeldib. Ja seetõttu me ka siin mägedes praegu oleme. Me oleme Šveitsis Kanderstegi rahvusvahelise skaudikeskuse läheduses Via Ferratal. Hetkel umbes 150 meetri kõrgusel. Liigume veel 200 meetrit edasi. Miks ma skaudijuht olen? Tavaliselt ma olen öelnud selle kohta peale seda, et mul endal skaudina oli väga tore. Ja ma tahan, et ka minu enda lastel ja teistel praegustel noortel oleks sama tore elamus. Või veel toredam. Ja teine asi, et mis skautlus noortel õpetab, igas olukorras hakkama saamist ja üksteise toetamist ja aitamist, et seda edasi anda. Mõtled ette, me oleme mäe tipus ja ümberringi nurud. Ja kõrgemad mäed. Skautik noorteprogramm jaguneb vanusegruppideks. Selleks, et igal noorel, kes siis meie tegevuses osaleb, oleks eakohane ja talle sobiv programm, oleme jaotanud siis noored vanusegruppidesse. Ja see algas juba praktiliselt sellest ajast, kui skautlus asutati siis Suurbritannias. Ehk et kõige noorem vanusegrupp hundud, 6–10 aastased. Ja nende tegevus põhineb sellisel mängul, ilmselgelt läbi mängu õppimisel. Hundud igal
Hundu koondusel, mis on siis selline iga nädalane kohtumine, saavad kokku, mängivad, õpivad selle käigus, aga põhiliselt ikkagi mängivad. Ja ilmselgelt hundude programmis on see skaudi juhi roll või siis hundu juhi roll selles vanusegrupis ka tegelikult kõige suurem. Ehk tema peab rohkem ette planeerima, tegutsema ja nägema vaeva selleks, et hundudel oleks põnev. Teiseks vanusegrupiks on skaudid, kes siis on 10 kuni 14. eluaastani, kelle programm on juba sisulisem, kes on oma programmis iseseisvamad oluliselt, mängivad vähem, rohkem tegevust on väljas, looduses, matkamine, kõik sellised tegevused ja lähevad üle siis 15-aastaseks saadeks vanemskautideks, kes juba sisuliselt planeerivad ise oma programmi. See täiskasvanu roll nende programmis on järjest väiksem, pigem kui neil on endal mingeid küsimusi, siis nad saavad pöörduda oma täiskasvanud skaudijuhi poole. Ilmselgelt skaudijuhi roll on vaadata, et see kõik oleks endiselt turvaline ja toimiks, aga skaudijuhi roll vanemskaudi vanusegrupis juba on läinud üsna väikseks ja pigem see initsiatiiv peaks tulema vanemskautidelt endalt. Ja siis viimane programmi vanusegrupp on meil rändurid, siis 18 kuni 26 aastased, kes tegutsevadki sellise klubilise tegevusena, saavad ise endale valida, mis valdkonnas, kuidas nad ennast tahavad arendada ja nooreks olemise lõpuga, siis 26. eluaastaga lõpebki selles mõttes skautlik noorteprogramm, mis ei tähenda, et sealt edasi ei saaks enam skaut olla. Ilmselgelt, kuid sellel hetkel sa siis oledki täiskasvanu, kes pigem on vabatahtlik, aitab korraldada, aitab olla siis skaudi juht juba noortele ja osaleb tegevuses sellise toetava liikmena. Erna matk on siis 3 erinevas raskusastmes toimuv kestlusmatk, mis on tegelikult mõeldud kõikidele matkahuvilistele. Erna matkal on 3 raskusega rada. On kõige raskem rada haukarada, mis on 36 tundi, tümnerada, mis on 24 tundi ja skautlik matkarada, mis on 16 tundi. Põhilised erinevused on esiteks aeg ja see vahemaa, mida läbitakse, aga ka tinglik vastane vastutegevus, kes nii-öelda piirab siis ja natukene teeb mängu põnevamaks siis hauka ja tümleri rajale. Skautliku matkaraja point võiks olla selline, et sinna tulevad võib-olla nooremad inimesed, ehk siis lapsed, aga mitte päris noored lapsed ja tullakse selline võib-olla perematk, võib-olla inimesed, kes ei puutu väga palju loodusega kokku, tulevad nautima lihtsalt päeva looduses koos siis matkategevuspunktidega, siis tümlerada on juba 24 tundi koos vastutegevusega, rohkem intensiivsem, rohkem läbimõeldub ja siis kõige keerukam 2 ööga matk, eks 36 tundi kestev haukarada, mis on siis koos kõikide kellade viledega vastutegevus, raskemad punktid, intensiivsem, üleüldine juba stressiolukord on suurem. Erna matk sai kunagi loodud Erna retke kõrvale. Et Erna retke puhul oli tegemist siis sellise sõjalis-sportliku matkaga, mis oli loodud ikkagi sõjaväelastele. Ja Erna matk saigi siis loodud tema kõrvale selleks, et ka täitsa tavalised matkahuvilised, kes soovivad vähe keerulisemal rajal enda füüsilist ja vaimset poolt proovile panna, saaksid ka matkata. Et sellest on see tulnud. Kõige lihtsam viis, kuidas Ernaga kokkupuudet teha, on see, et tule Ernale. Kui sa ei julge kohe rajale tulla, tule ole punktikohtunik, alusta väikestest sammudest ja siis ehitame üles selle. Et anname sulle ka selle väikese Erna pisiku ja siis näeme juba Ernal. Jah, vabatahtlikke on vaja absoluutselt igas teemas. Sel aastal näiteks liitus meiega sotsiaalmeedia inimene, liitus meiega, mina nimetaks teda videograafiks, ehk et rollid, keda ei ole varem olnud ja saab lüüa kaasa igasugustes erinevates nagu rollides. Tule lihtsalt mõtle kaasa toetajana näiteks, miks mitte? Kus see valge on? Millega see valge läheb sinna? Minu käes on valge. Teine ots on... See tunne on ajas muutunud, et kui ma olin noorem, siis oli sõpruskond ja mulle meeldis ilmselt panustada just sellisesse meeskonda. Täna mulle meeldib olla liider, mul on võimalus panustada noortesse, kes saavad nagu siis võib-olla minust eeskuju või midagi sellist. Laagris annab ta mulle selliseid häid mälestusi. Igapäevaelus annab mulle kogemust ja julgust ja võib-olla ka motivatsiooni, kui ma noori juhendan. Mind motiveerib skautuses see, et see, kuidas ma näen enda noori järgi kasvamas, on minu jaoks hästi suur motivatsioon, kui ma õnnestun nende juhendamisel.
Skautlik noor on aktiivne, on krutskeid täis, on õpihimuline, on laisk, võib-olla natukese rõõmsameelsem. Ma arvan, et iga inimene on skaut omas elemendis. Skautuse võluvust ongi see, et sa saad olla omas elemendis, leida oma gruppi ja oma sõbrad. Ma arvan, et kui sa saad selleks noorena selleks skaudi juhiks, siis need juhtimisoskuseid sa ju omandad, et see kõik on raske. Ma pean ütlema, et mul üks elu eeskujudest on üks skaudijuht olnud Kristjan Pomm. Tema oli niisugune skaudijuht, ta oli peaskaut toona ja ta näitas oma eeskujuga läbi laagrite, et kõige hullem või keerulisem situatsioon või kõik need lapsed, kelle kohta igaüks ütleks, et no kuule, see on nagu igavene pätt, siis ta oskas tuua nendest selle hea külje välja. Ja minu arvates see on nagu see skautluse võlu, et ühel hetkel sa õpid selle noorte ja inimestega nii-öelda koostöö ära ja sa suudad kõigist välja võluda selle nagu hea, sest igas inimeses see on olemas, on ju, ja skautlus annab võimaluse tegelikult neid inimesi avada ja neis on nii palju ägedaid, et kui ma hakkan meenutan, meil oli üks laager Mäekiidil kunagi ökoskautidel, mingi 100 noort oli ja seal olid sellised noored, kes, kellel oli probleemsed noored, et neid oli raske kasvatada. Ja siis, ütleme, terve selle laagri läbi oli kogu aeg mingi jama otsa, me nendega tegelesime. Aga kui me 3 aastat hiljem seda laagrit meenutasime, siis ainult need noored meeles olidki. Sellepärast, et need asjad, mis meie juhtidega juhtusid tänu sellele, need ei olnud mingisugused pahandamised, vaid need olid seiklused, mis sealt nagu alguses said. See oli nagu ülisuurepärane. Ma ei oleks kindlasti täna see, kes ma oma ametilt olen, ehk siis ma poleks ministri ametisse võib-olla kunagi jõudnud, kui minu elus poleks skautlust olnud. See mõnes mõttes valmistas mind ette teatud moodi mõistma seda, kuidas ühiskond toimib või ma ei tea, kuidas, kui mitmekesine või erinev see ühiskond on, inimesed oma eludega, oma murede, oma rõõmudega, teist pidi ta õpetab väga palju minu arvates juhtimist või sellist nii-öelda isegi sa ei pea nagu liidriks õppima selles, aga ta annab sulle need oskused kaasa haarata on ju inimesi. Ma arvan, et number 1 skautlus on ju see perekond või see sõbrad, kes siin on. Skautlus on oskused. Ja 3. skautlus on, ma ütleks nii, et sinimustvalge. Ehk siis Eesti, mis iga ühe jaoks meil südames on. Selles see sõnum meeldis, kui kuu hakkas naerma ja ütles: Merkuur, sa filtreerid õhku, mida sul tegelikult polegi. Ma arvan, et skautlus on midagi, mida maailmas vaja on. See on selline vastastikune protsess, et skautlus panustab minusse ka samal ajal. Et igas vanuses inimestel, ma arvan, on midagi leida siit. Skautlus on minu jaoks elustiil, et see ei ole mitte ainult hobi, mis sa tegeled natukene siin ja natukene seal, vaid elustiil juba ainuks selle koha pealt, et lisaks sellele, et sa saad kaasa mingid väärtused ja mingid oskused, vaid elustiil selle koha pealt, et näiteks mina olen saanud tänaseks sõbrad, siit sellised, kellega ma suhtlen igapäevaselt. Kui sa mõtled eraelu peale, et lõpetad gümnaasiumi, siis sa lähed ülikooli, siis sa hakkad tööd tegema, võib-olla lähed uuesti ülikooli. Et mis on see roll, kus sa saad noorena panustada, kus keegi annab sulle vastutust, kus sa saad päriselt ennast proovile panna niimoodi, et keegi sind usaldab. Siis ma arvan, et skautlus on selleks just õige koht ja see on ilmselt ka põhjus, miks mina endiselt siit neid juhtimis- ja korraldamiskogemusi otsin.
see oli nagu mootori umpa, kui me lendasime ja me lendasime Merkuuri, kus filtreerib. Ja sul läheb stabiilselt, ma arvan, et meil on juba pikemat aega stabiilsus ja ma arvan, et stabiilsus on ka hea platvorm, et edasi kasvama hakata. Ja üks suur siht ongi meil tegelikult ju olnud kasv, küll aga kasvuga peab kaasnema ka muud muudatused ja see võtab aega. Ja ma arvan, et see on praegu hea koht, kust edasi ühtida. Ma arvan, et see roll, kus ESU täna on või Eesti Skautide Ühing, et sa oled kooli kõrvalt väljas huviharidust pakkuv organisatsioon, et sa ei ole kooli osa, on just see sama, nišš on võib-olla vale sõna, aga just see sama koht, kus meil on hea olla. Ma arvan, et see on ka see koht, kus me tahame püsida. Mis on skautlus? Skautlus on seiklus, skautlus on võimalus õppida, skautlus on võimalus olla rahulikult omas elemendis, saada oma tee, saada oma sõbrad, leida see meeskond, kellega elus võib-olla edasi minna, võib-olla tunda, et tahad pausi võtta ja tagasi tulla. Skautlus on see võimalus igale ühele, kes vähegi suudab panustada. Et tähtis on see, et sul on soov ja soov areneda ja soov anda edasi ja tagasi oma oskusi. Õppinud käepaela tegema. Ujutamine. Kuidas teile teie skaudijuhid meeldivad? Väga. Ma olen väga hästi. Nad ei ole nii närvihaiged. No nad ei luba palju ujuda. Ja see on halb asi. Siis kui me ütleme, me tahame ujumine, siis nad ei luba nii kiiresti. Nad ütlevad, et oota, kohe lähme ja siis 5-6 tundi läheb mööda ja siis alles saame. Normaalne, no. Jaa, Atsul söödi konvardi sampsuga. See oli täna. Olid proksini sees. Ta lõi pastla sees, siis ta pai varba sisse, siis konna umbsest. Sügisel hakkate skaudiringis käima poistega? Jaa. Kas te ootate juba seda? Muidugi. Kas te teate, mis teid ees ootab ka? Ei. Ma isegi ei teadnud, et selline asi eksisteerib. Ma teadsin. Kas teil on hea meel, et te tulite siia laagrisse? Jaa. Mu vanemad ja need käisid varem ka ja siis Ems ütles, et ta tahaks, et ma käisin ka. Ei ole. Vaata. Jupp, rõi jalga liibist. Ta proovis, ma tõin siit läbi. Aidul Kestra. Rico, tule Kestra. Ma tean. Hästi palju mälestusi tuli meelde, nagu flashbacks võtta, ajalugu. Ja päris hea on nagu ise tagasi tulla, väga huvitav on. See, et me saime ise noorelt peast kogemuse nende vanematelt, et nemad tõid meid nagu laagrisse ja siis nüüd tekkis nagu mõte, et teeks nagu sama asja ise edasi. Uued mälestused uute inimestega? Ei no tegelikult võimalused on ju piiratud. Selles mõttes me võime teha, mis me tahame, selles piiramatud. Ei, meil on piiratud. Minu lootus on see, et kui me nemad üles kasvatame, siis nemad kasvatavad meie lapsed üles. Nii see asi käib. Ja no me saime hea kogemuse ja loodame neile ka sarnast kogemust anda. Mitte nii head. Tegelikult on juba veits parem kogemus, sellepärast ma ei mäleta, et keegi mind visanud oleks niimoodi. Me pidime ise selle maa kõndima niimoodi edasi-tagasi inimesest inimene. Täpselt. Paari aasta pärast loodaks küll, et viisaka suuga ja saab ise hakkama metsas ja oma kätega. Hakkama saamine tegelikult on, aga no ellu võiks jääda. Ja oskab pajustust kasutada. On erinevaid asju, häid oskusi. Otsige salk või tulge laagrisse kohale. Täpselt, võimalusi on palju. Skaudi üks ülesanne päevast on teha üks heategu vähemalt või nädalas. Seega me teeme aasta jagu heategusid siin skauditundidega ja asjadega. Ja ise saab ka metsas olla telkida ja ja see on täielik puhkus olnud, võib-olla. No mitte päris täielik, aga no paar tundi päevas, kui siin kohvikus saab istuda ja nautida. Kunagi ma mõtlesin, et kui me ise siin väikestena laagrites käisime ja kogu aeg need juhid kuskil ära olid, kunagi ei teadnud, mis tegid ja mõtlesime ka, et nad mingid telgis ja niimoodi äkki üksinda. Aga ei,
joovad kohvi, passivad seal mugavates toolides. Söövad pannkooke, muffineid. Ma arvan, et ehe näide on see, et Siimon nagu eile ütles lõkkõhtul, et skautlus loob nagu vennaskonda, sõpru. Et vahet ei ole, kaua sa näinud pole, me siin pole 11 niimoodi koos näinud tõenäoliselt 10+ aastat. Et esimesest päevast saadik, kui kokku saime, siis täpselt sama suus oleme ikka. Nagu näha. Jah, ei, see on nagu tugevalt see ellujäämine ja lihtsalt sõprus ja nagu empaatia teiste vastu. Rigadi, rägadi, risti, rästi, seda tegime meie hästi.